жақсы жаттапсың. Енді мына пломастырларыңды қарап отырып, айтып берші маған. Мына жағынан қарап айтасың деп. Ақты не дейміз? Ақты white дейміз. White, black, green, light blue, yellow, purple, brown, yellow, green, orange, pink, red. Жақсы. Мауында түсінді. Тағы green, бірақ қою жасыл ғой. Сондықтан оны dark green деп айтады. Жақсы. Мауында түсінді.